Gairot wala Ruáingga bái boin murobbi keram ól, bái bondú ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ónorar ekkán hotá hoór ekkán forók gorí faribólla hoitó saidde. Hotá óilde halotor takaza mazé hoó foribó, social mediar halot mazé hoóidde. Gadá yadde baiggá, gadá yadde baiggá, gadá yadde, mashallah, Allar tún hítar ekkán mani ekkán zindigir loi pecán diye, mashallah. Gadá yadde baiggár kahani, gadá ya endilla ekka ekka baricá kuijjar tolat mazé giya uçé de, tul uçé de, hé ottót mazé eriya, hé ottót mazé ódode ura ailker tákiyaré ite amma lalker hár, cúanaker, foñsaker. Tó baiggá hoódde uçá foñsaiya, gadaiya, yar mazé in foñsaker kiyólla hoór, uar mazé ailker asé, ailker hagos na. Hoóde, kero ail asé niki? Tó hoóde, kero ail nai niki? Uar mazé tó asé de, in ail ri. Tó hoóde, in ail kiyólla hoóde, in lal. Ker hono de ail nai. Tó hoóde, ker ail nai, uçá ail nai ni? Gadaiya hoóde, hé, ail ker nai, hoóde lal ker asé de. Tó besa besi diya ma bisar, onora zano bisar dite giye haré, bonor baiggár giyaré, razaré. Tó razaye hér zaiyaré hoóde baiggá sáb, hoóde ite amma lal ker hár, mui tar amma ail ker dahái diyum, ite hoóde ail ker nai, lal ker asé de. Tó hoór tó gadáre zita diyaré, baiggáré sáza diyaré, tui zagói, tui zittos, itare sáza di. Tó ite hoóde ker ail de tuñí hoi faro more sáza kiyá diyos, nikamma endilla gadá, demak sára, foñsa hoiya, made bul gorí hoiya, héndilla uggúa napak, héndilla nasis loiyaré tor demak thaim borbad diye diye Allah tore sáza diye. Ehón hoitó saidde, zin social mediar mazé hal halot, zin nikamma manúic, nikamma manúic en hoódde óile aijja 8 bosór, 9 bosór foijjonto Ataullah sáb, Hafez Abu Ammar Jununi sábor théngor kúcuri no fare de héndilla hodún nikamma begairot insán. Yá híba activist ókkolot, yá leader, mone mone leader, mon kala hádde héçe ókkolot, yá uggúa tonzimor ham goré hoódde híin ókkolot, yá uggúa háñcca ókkolot, yá uggúa dóura ókkolot, ze honó ókkolot, yá Mog bagir dalal ókkolot, yá maa boinan keriya de de héndilla ókkolot, yá yaba tablet bese de híin ókkolot, yá Bangladecor mazé kidnap goré de híin ókkolot, hár ókkolot mazé zin begairot buzdil asé, honó uggúa insane zandar sis híine Abu Ammar Jununi áñçe de áñtthil de héndilla uggúa théngor kúcor mazé théng di faijje de héndilla zandar sisor mazé yó de morotfua nai, héndilla morotfua nai. Ehón aiyé de social mediar mazé tarár ekkán gá guwaibolla ekkán thaim aiccé. Gá guwaibolla thaim aiccé, en hoódde óile thaim híyanor mazé hítararé bokne wala kutto ko bokne do héndilla. Hítararé gá guwaito do, gá guwok. Lekin tuáñra do honó kuttar sifot loiyaré tará na soler, hítara na kuttar sifot apnaiye. Tuáñra kimoti mozlum insán. Aró mozlumor fuáñre fuáñre uggúa zalem loiyaré mukabela goré de héndilla hodún torika apnaiye de héndilla hodún insán. Tuáñra loi hítara loi beci bec kom. Beci bec kom de hísafe hítara gá guwaito do, mubarek mac ibár mazé tuáñra ebadotor mazé táko. Zodi tuáñra gadáiyar here zodi thaim borbad dór héng hoódde óile, baade thaimor uore arekbar tuáñralla ekkán, ki hoóde, tuáñrar ustate, tuáñrar murobbi ókkole, tuáñrar zin bái beradar ókkol asé, bondú bandób, híine thaimor uore abar tuáñralla ekkán narazgiri deháibo. Kiyá gadár loi thaim borbad di faida nai héndilla. Toi híin óilde nikamma insán. Honó uggúa insán ekkán giya saiyó, Allaye ziyán goré híyan bálailla goré, híyanoré ekin raká foribó. Allaye ziyán goré híyan bálailla goré, híyanoré ekin raká foribó. Ekin kiyólla raká foribó de, tuñí Allar waste ziyót tákiba táko, híba ziyót aiccíl, híyantún Allar waste Ruáingar mafaatot. Bekkúne hoi fare gail dedde, ziíne mane hálafi gore, zetará gali gulic gore, ítara yó hoi fare de, cóorottún zolot mazé honó kamiyabi nái, illa Allar waste kamiyabi asé de. Cóorottún zaiyaré zolor bútore ekkán ek cókolor kamiyabi híyan óilde akérator kamiyabi, Allar waste. Ne? Noóile gañottú manúic cóorot zade duniyabi kamiyabi tuaibólla. Hín gail dedde hítara yó hoi fare. Abu Ammar Jununi zibá asé, híba cóorottún zol dóijje de Allar waste ham, akérator kamiyabilla, duniyair honó kamiyabi nái híyan. Híyan bekkúne hoi fare. Hé noni? Toi baade yó hítara ektilafi gorédde híyan, hítarar ziyán ekkán buzdili, begairoti, ziyán ekkán napaki, hítarar najaizi ziyán asé híyanoré buzáibolla, híyanoré napakiré pak goríbolla sar, najaizoré jaiz loiyaré bodolibólla sar, buzdiliré baháduri loi bodolibólla sar, lekin híyan loi bodola noza. Híyan loi bodola noza. Aijja Allar waste de bondar waste híyan loiyaré forok goró. Abu Ammar Jununi hoóde híba uggúa ki hasti? Híba yó uggúa Ruáingar fua, dóura maincór fua ódode. Añára zeén dóura manúic, héndilla uggúa Arkanor zobinottún Keraci dáiye de héndilla maincór uggúa fua. Ne, Gulam Corif sáfor fua. Híba héntun aijja duniyar mazé mochúr ói giyé goi Allar hére, mochúr óiye de óiye Allar waste ham goijjé, duniyar mazé mochúr ói giyé goi, ói giyé goi. Ehón Ruáingar activist, leader, activist hoódde híin zodi, zi híinoré zodi buçot mazé endilla fáñci háiyaré zodi señsar de héndilla dekíle yó video mazé afsús goríbolla uggúa insán faiba. Aijja Abu Ammar Jununilla Bangladecór zobinot, Pakistanor zobinot, yá duniyar kuna kunattún ze honó uggúa koum dine Islam mane de héntu zodi duar mahfil gorér hén hoódde óile, yátti aró boro kessú Abu Ammar Jununittú lager kiyólla? Abu Ammar Jununi hoóde híbattún duniyair mazé cabaci, híba de akérotor cabacilla buli hoiyaré moidan félai, fuzziyán félai, ma baf félai, Arkanor zobinot zol dóijje goi. Arkanor zobinot zol dóijje de akérotor cabacilla. Allar torfóttu cabaci faibolla. Aijja Allaye duniyair mazé híbaré, fura duniyair mazé hár zagar koume dine Islam mane de hítara. Hé? Yahá tok dine Islam no mane de hítara addúa, híbar hákikotoré zani faijjé. Dine Islam mane de hítara ehón híballa hár zaga zagattú dua gorér, Bangladec sorkarore request gorér. Ruáingar leader kualar hoódde híinolla uggúa Bangladecór kutta yá bilai miyau goríbo né, gau goríbo né? Goijjé né, goríbo né, no goríbo? Toi yián óilde Allar torfóttun ekkán ziyán Allar waste ham goríbo, híballa Allaye duniyaittó kamiyabi, akérottó kamiyabi yián hoiyé de, yá duniyar kamiyabi dekér, akérotor kamiyabi de yián to Allaye hámaha dibo, dibo, guarantee diya hotá. Toi yiánolla báiyain ziíne gadáre lal kerkella hoór, héng hoór, zorurot no de, yián mor hísafe eriya, yián zorurot no. Lekin ziyán hoó forer, ziyán hoó forer, ziyán gorá forer, dua gorá forer, ziyán hoó forer, rokto loiyaré yián hoóiyaré zogói. Lekin gadár loi juab sual no goró. Lal kerkella hoór híyan hoó no forettó. Ítara age lóti lal ker háiye. Eén uggúa morotfua nái, Abu Ammar Jununi loiyaré arme sarme mukabala goríbolla. Héndilla uggúa morotfua Ruáingar bútore, Allaye Ruáingar bútore, Ruáingar maattú foida no goré, mumkin muúnti goré no hozani no goré. Kiyá, bodda tui yián ki goródde, héng hoibolla héndilla morotfua nái. Lekin ki asé de, ehón zetor mazé híba osustho abostár mazé, biyar abostár mazé, osuk abostár mazé, ar zagar mazé elaj goittó giyé, hé decor sorkare, yani, passport nai de, immigration case zibá asé, border cross case zibá asé, íba hár zagar mazé asé. Ager októr mazé Bangladecor mazé Ruáinga Borma ói aiccíl de, híya faraitó de, cálar fut cálar Borma yián hoitó de yar. Hé tomá faraile BGB ye, "এই, এখানে কি, কি করছো এখানে? আসছো কবে? কি করে আসছো? তোমার কাছে আছে কি?" Héng hoiyaré baade 10 taka de, 5 taka de, héng hoiyaré goittó, híba hé tomá feri aiccíl. Ehón technology zomana. Duniyair mazé hár zagar mazé kanun mozbut. Hé hísafe Bangladecor mazé yó, macállah, tabarakallah, technology Bangladecor mazé yó ehón kanun mozbut. Bekkún óde ID card, smart card, jonmo nibondon, ei sei bekkún fuare. Toi hé hísafe zettót mazé nái, híyan ekkán cúno mikká kanuni, ki hoijjé de, passport case híyan boinné de. Híyanor mazé begairot zin asé, buzdil, napak, najayez zin asé, hítara ki gorédde? Tiañ foicá hóssa gorí, najayez tiañ hóssa gorí, aré hére Bangladecor mazé midiya ókkolore endilla de, ondilla de, barai barai ar hotá hoó der, baade APBn fulic ikká tikká híinore zaiyaré, barai barai aré hendilla juab sual gorá der, mani giya gorá der, híyan gorá der de. Sobse boro elac óiye Allar torfóttu. Zodi mumin ókkole dua gorer, yíano boro kessú. Ekkán hotá, Allaye hoyat moot bekkúnolla raikké de no ni. Akiri nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, priyo nobi, Allar adijja nobi. Híbare Allaye izzotor sáte di feçaiyaré, baade izzotor sáte loi giyé goi, 63 bosóror mazé. Abu Ammar Jununi hoóde híbare yó de loi zaibói goi, tuáñre loi zaibói goi, añáre loi zaibói goi, bekkúnore loi zaibói goi, yíanottún loi zaibói de sistem híba, añárattún pakka pakki mana foredde Allar dusto ibá, akiri nobi. Híbare loi giyé añára loi zaibói de óni. Abu Ammar Jununi ya añí bekkúnolla moot raikké hailla hoóde Abu Ammar Jununi híba Amirul Muhtaram Hafez Ataullah sáb. Híba gotá hailla entehal óile fare, aidda hailla entehal óile fare. Hé? Toi híyan dilore buz diya foredde, alhamdulillah, Allaye sói salamote raikké, elacot giyé, kanunor, hítara decor passportor kanunor mamalar mazé baijjé, hér kutta ókkole zaiyaré tiañ foicá hóssa goríyaré, hítara najayez tiañ, napak tiañ, híin loiyaré midiyaré seder beder hoó di faribó, Bangladecor hendilla kessú ikká tikká tiañ hóssa gorí faribó. Lekin ziyán óibo híyan Allar torfóttu óibo, ziyán goríbo híyan Allaye goríbo. Lekin uán hakikot. Házaro kutta miliyaré, activist kutta, e kutta, e kutta, boknewala kutta, háñcua kutta, e kutta, doura kutta, dalal, Mogbagi dalal kutta, bekkún miliyaré Abu Ammar Jununir théngor, Arkanor zominor mazé théngor kúc accíl de, kúcor mazé théng di faijjé de héndilla morotfuain nái. Ehón dec bidecor mazé kuttar dol goríyaré guzori farer, thík asé, boknewala ke bokne do, ekkán. Toi uán hoité saidde gada, lalker hók ocubida nái. Hítara kuttar dol guzorok, ocubida ziyán óibo yían Allar torfóttu óibo, héndilla. Toi gadare lalker kela hoór híyan no hoiyó, thaimor uore, bage, bor bage, sordar bage hoibo de tui gadar loi kela thaim borbad diyos, héen hoibo. Híyanore yó onora báfa sinta goríyaré wokto haçaiba. Lekin dua durus goró, lekin hamore jari rakó. Dua durus goró, hamore jari rakó, ziyán mehennot, kurbani doiya ókkole ziyán mehennot goijjé, ziyán rasta gorí diyé, híyanor mazé jari táko, bare bútore ere ure, yían óilde ekkán behétor ham. Toi zetará kuttar dol guzorer, ítarattú buzá foribó de házaro kutta gá guaiyaré kessú gorí no faribó. Bangladecót, Pakistanot, ere ure, Arkanot Rohingya, házaro Rohingya tuliyaré Allar hañsé foriyad goredde asé. Rohingya de goredde gorer, lekin Bangladecor ziíne activist ókkol, hítaralla Bangladecor uggúa muak bilai kutta, ki hoó de, hítaralla hát di no saibó. Ehón házar házar Bangladecor alem ulama ókkol duat mazé, házar házar nojuwan ókkol, mani yián jinis yián zanibálla saá dua gorer héen hoódde óile, duniyait mazé Abu Ammar Jununittú lager ki ar? Abu Ammar Jununi híbattún duniyait mazé ar lager ki? Ruáinggare fil dórai di faijjé, Ruáinggare dade híyan hákikot no, dade híyan moksos no, insánor mukabela goráiyo moksos. Hé? Fiça háiyare, fiça hái maa boinaindóre lagai diyare dóon baháduri no. Baháduri hoóde Arkanor zobinor mazé hámaka laçí dóre de híyanore baháduri. Hé, Allaye fosón goré de yián héen hoiyére Ruáingar fuain. Activist zanoiya dái óiye de ottót mazé Ruáingar nojuwan ókkol ailla suwa dóijjil de héndilla hátiyar dóri félaiye. Toi Abu Ammar Jununittú duniyar mazé ar lager kiyólla, híyan gorí diba lage. Toi duniyar mazé dec bidecót mazé macállah híballa duar mahfil gorér. Toi Abu Ammar Jununittú duniyar mazé ar lager kiyólla, ki lager? Ki lager de? Ziyán íbar ekkán mehénnot, alhamdulillah, Allah yían kamiyab goijjé de. Toi ehón onorár mehénnot lager de. Onorár mehénnot óiye de ham jari asé, jarir mazé táko, baade gadáre ker lal kella hoór hén no hoiyó, háito do. Thaimor gola bazile óne buzibó ítara. Toi acá gorí de mor bodda ókkol, bazi ókkol, dua goró. Hamor mazé jari táko, bas. Gadá iín ziín boknewala kutta ókkol asé, hítara gaggua óibo híyan, hítara ekkán rasta faiyé, hítara ekkán, tarár ekkán cómoi, mani cómoi híyan eriya gaggua óibolla. Allaye hár kiyóre de, suraiyaré sur goríbolla thaim de de, girósore gúm niya, hér fúañti kutta de gúm za. Toi yá itará kutta boniyaré gagguar ocubida nái, gagguaito do, gadáre, gadá boniyaré lalker hár háito do, lekin Allar torfóttu faisla ói zaibo goi incállah. Toi hítara honnúa Ataulla Abu Ammar Jununi honnúa yián hítara buzí faijjé. Hítara honnúa Abu Ammar Jununi honnúa yián hítara buzí faijjé.